Mandibulise igama likaKristu unyana noThixo umoya oyingcwele. Amen. Mandizibandakanye nam mfundisi phantsi kololibuliso ibime kule nkonzo ngale ntsasa. Ndizisa kuni mna ilizwi lesithandathu, ilizwi elithi ugqityiwe. Lifumaneka ke incwadi kaYohane chapter 19 umqolo ngo-30. Le vangeli ke kaYohane ndifunde bamfundisi ivangeli yothando. Yaye nguye yedwa olikleymayo eli lizwi lithi ugqityiwe. Kusemva kokuba esele ivinika uYesu, athakube esele ivinika athi ugqityiwe, ayithobe intloko yakhe, awukhulule umphefumlo wakhe. Isingathi abashumayeli abangaphambili bayibeka icace into yokuba eyona nto ibibalulekile kuYesu Kristu ngumsebenzi awunikwe nguBaba, ekufuneka ewufezekisile. Abashumayeli bangaphambili bayichaphazele into yoba kuyo yonke ijeni yakhe uzothi ga kwesi sigaba sokuba esithi ugqityiwe, ebeqokelela ethatha izono zethu ezithwala yena njengoYesu. Singathi nale vinika ibangela akwazi ukuthi kweli lixa ugqityiwe inosimbolo yokwamkela kwakhe izono zethu, ngoba ndinenkolo ethi izono ezi zimnandi zinencasa. uSathana uqinisekisa into yokuba uzithinzwenzwe nge-taste ezawubangela into yokuba kube nzima ukubaleka esonweni kuba simnandi. Kodwa emazulwini sikhangeleka sikraka sifana nale vinika. Kuba kusela ke vinika enjalo uYesu Kristu ngoku uthi ugqityiwe. Naxa ke ekhupha la mazwi usalikhupha leli lizwi ngamandla, ekhangeleke esemandleni, ngoba akhona amandla enkosini. Bemele uba national kudala amandla ephelile ngoba utyakatyiwe, kuphelile mos ngoYesu Kristu, kodwa usenamandla okuthi ugqityiwe ngokuvakala yena ngokubhonza. Umvakeli ke lo uYohane unendlela a-understanda ngayo ukuthetha namazwi athethe uYesu Kristu. Esithi ke eli lizwi ndimi ngalo ngoku lelokugqibela. Uyeva mos into yokuba
uthemba besele ivinika athi kugqityiwe uphume umphefumlo. Akulindelanga nto nophinda yenzeke ke kuYesu Kristu xa atshoyo, kodwa ke uthi yindlela yena aqonda ngayo kula mazwi athi kaYesu Kristu nathe wakufumanisa yena. Kodwa ke eli lizwi lithi kugqityiwe, mhlawumbe singesini would say it is finished. Kodwa kamaGrike wona lithi tetelestai. NgokwesiGrike would say telelestai. Ithi ke loo nto it's an accounting term ebisetyenziswa ngamaGrike ethetha ukuthi paid in full. Isibonise into yoba ke ikhona intlawulelo ecacileyo paid by Jesus in full. Ityala ke kuthiwa yi-debt accounting. And uba ngabalibhatalwanga lonke ityala remains a debt. Ngoku ke uthi uYesu Kristu ugqityiwe ngoba ityala lethu lasemyezweni nanjengoba bashumanise betshile apho satya kumthi wehlazo lasembatha ke sazalelwa esoneni lihlawuliwe in full uYesu Kristu. uYesu Kristu ke nguye yedwa umntu okwazileyo ukulenza ibango aproclaime that kugqityiwe, and a proclaimer with authority, because akukho nto ayishiya ngemva. Uba bumamela abashumeli becancalaza apha, akukho nto angayenzanga ebeyithunyiwe uYesu Kristu. uYesu Kristu nguwakhe. Uzikhomitile mos kwangela xesha ubawo ebonakalisa into yoba uyakhathazeka kutyumbetyuba kwethu esoneni ezantsi emhlabeni, atsho ke ukuthi ndakuthuma bani na, azimise uYesu Kristu bathuma mna, ancanywe ke nguyise ubawo wethu osezulwini, engunyana lokuphela bakuba makehle azokufela thina emhlabeni. Ayicakisile ke abashumeli into yoba ulizwi waba yinyama waphila ubomi. Lo Yesu Kristu ukuthi kugqityiwe ngoku ngulo ebephilisa imilwelwe. Lo Yesu Kristu ebethi abakhwalelayo abenze bahlukane nokukhwalela. uYesu Kristu lona ebethi sebefile benzukune sebenuka kodwa bavuse. Yonke le nto le esenza into yoba uzuko lukaThixo luphakanyiswe. Ke wathandaza ke uYesu Kristu kwakule ncwadi kaYohane, wathandaza esithi kuba umsebenzi ubundithume wona ndiwenzile. Umsebenzi ubundithume wona ndiwenzile. Ndizokise undinike usuku olu ubundinike lona lingekabikho ihlabathi. Ngoku ke xa esithi ugqityiwe kungokuba zonke izinto ebezimele ukwenziwa ebezithunyiwe, the mission ebekuthethwa ngayo apha has been accomplished. uYesu Kristu is here
and save that which is lost. Uluka lo 19 verse 10. Ngoba phaku endlini kaZakheyu uYesu Kristu uzibandakanya nabantu abakhangela yena, abafuna yena ngenene nangenyaniso. Yenze loo nto athi awufike endlini kaZakheyu abone uZakheyu uba ufike umsindisi kule ndlu. Esinganathi maJohn waseSt John amahle, singathi ufike usindiso eSt John and St. John's. Ngoba uYesu Kristu unyathele ngokwale ntshumayelo ndive namhlanje. Kugqityiwe. Konke kwenzekile. uJohn 17 kulapho athi khona ndizukise ngokeke wena bawo wena ngokwakho ngosuku obendinalo kuwe lingekabikho ihlazo. Ufuna uzuko yena ngokunokwakhe. Yandenza ndakhumbula uba kanene nilami ngaba ndinguluzuko. Yintoni ke egqityiweyo? Is-prophet. Isingathi bandiphazamisa i-300 iziprophet ezikhoyo kwi-Old Testament. Ziprophetha ukuza kukaYesu nemiqondiso kaYesu nakho konke okuza kwenzeka ngexesha lokusindiswa kwehlabathi esonweni. Athi ke xa ebona uba ezo ziprofeto zonke zifezekisekile, athi uYesu Kristu ugqityiwe. Gqityiwe ngoba ubonakalisa uthando analo ngabantu bakhe. Sekutshiwo into yokuba i-main focus was not kuye njengomntu ojinge emnqamlezweni, kodwa yayimibandla likabawo aze kulo uzokulonyula esonweni. Kuye uYesu Kristu umnqamlezo wawusisithaba. Sisithaba soloyiso ngoba woyisa nokufa. Ndithe kuwe ulizwi waba inyama waphila. Uyaphela ke ngokubomu uYesu Kristu. Woyisa ukufa kuqala uYesu Kristu. Ugqityiwe ngobubomu buphele, kodwa ukufa ukoyisile. Ngoba umnqamlezo beke kuwo ngumnqamlezo sisithaba. Yona nto singama-church uyakufumana sinomnqamlezo nasezindlini zethu ngoba sisithaba soloyiso sikaYesu Kristu esimlandelayo. Yabona ke isono esi usoyisile, esoyisa kubomi obuphilileyo, esoyisa kwiministry yakho uYesu Kristu, uzosoyisa isono ekufeni. Yayicacisa ke loo nto leyo uJohn. Phaya kuthi wathoba intloko wawunikela umoya wakhe. Unikela umoya wekubani kubawo ngoba nokuba umzimba bewutyakatyile nje, kodwa umphefumlo, umoya kaThixo ophila ngaphandle kuyo abakwazanga kwenza ukoyisile kona nokufa oko. Thina ke thetha uthini eli lizwi lokuba ugqityiwe kuthi? Yesu Kristu uprovide is solution and is the only solution anayo towards isono sethu. Yaye nendlela eya kubawo yiyo asinika yona
ayitsheneneze ngoba xa sithe sasondela kuye samkela yena njengenkosi indlela ebheka kuba uyitshenenezekile sele ngaphambili ke yena uyokusulungisela indawo. Izenzo ke chapter 4 verse 12 uyasincedisa kuloo ndawo. Yaye kungokufa kukaYesu Kristu apho isono eso sithi sihlanje khona. Emva besiya sahlanje isono thina simele sibe sisamkela uYesu Kristu. Mhlawumbe isono esi singafana nentsila kuba ndibiza kakuhle. Ethi naxa seyihlanjiwe kodwa ibe ne-potential uba iphinde ibe khona. Ithi kaloku kuyanyanzela uba uphinde ubheke emanzini nasesepheni ukuze ususe intsila. Angeke sonwabe ke maKristu amahle kuba sihlawulele esonweni sithi all is well, kugqitywe impeleni ukuthi masingabisasondela indoda masihlale sizayamanisa noYesu Kristu siphila kuye samkele yena senze intando kaBaba. Yena ke indlela uyitshenelezile. Ukhona imbongi ethi zimbini indlela esihamba ngazo. Enye iya ebomini, yimbi iya ekufeni. Kodwa umahluko wezindlela ezintathu, le ndlela iya ebomini inzima inameva, yona lena iya ekufeni iyaqengeleka. Kulapho sithi uSathane zenza into zakhe zibe lula, zibe ne-taste, kube lungela uzobona eyanibalulekileyo ukucenga noba thina sesenze saqonda ngoba xa esithi kugqityiwe nokuqonda kwethu uYesu Kristu uyakuqonda uba ukwenze ngokwaneleyo imiqondiso uyenzile wasibonisa uba empeleni unguye yena ukumkani wamaYuda. Sihlawulele kuYesu Kristu. Sihlawulele uYesu Kristu esonweni. Thina siyashiyekana ngentoba masiphile uYesu Kristu. Sizibandakanye nemithetho kaYesu Kristu. Sigcine imithetho kaBaba ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Ivangeli ngokuvakaliswa uLuka ongcwele isahluko 23 ivesi yama-46 wadanduluka ngezwi elikhulu uYesu wathi, Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Uthe ke akuba etshilo waphuma umphefumlo. Abazalwane uqala ekuseni bebethethiswa nguThixo kule ndawo umfundisi. Bawenzile wonke umsebenzi. Abazalwane abagqiba uthetha kwesi sigaba sesibini bawufezile wonke umsebenzi. Mvuthatha ugodlo xemi kule ndawo athi uthi uYesu emnqamlezweni kugqityiwe. Abantu abaninzi ke abangababhali beencwadi mfundisi uvelem banengxoxo mpikiswano yokuba eli lizwi lesiXhenxe lingenaphi kuba kahle kahle bekumele uba siphela amazwi kwilizwi lesithandathu. Kodwa mamela ndikukrobise into kuba ebengekhe uYesu ehle emnqamlezweni anikezelwe ezandleni zikaMariyunina umphefumlo wakhe engawubuyiselanga kumnikazi wakhe. Ebengabo wathethile amazwi athi kugqityiwe. Futhi ezingqondweni zabantu xa esehlisa inhloko bacinge into yobana ngabantu ubhubhile, kodwa ibikhona into that is missing. Jonga amasoldathi athi emveni kobethe kugqityiwe kwilizwi lesithandathu wathi
umkhombandlela wokugoduka. Emveni koba all has been said and done. Ngoku masithini na ke ukwenza? Kuba kuyagqithwa entethweni siye ekwenzeni. Ithi Nkosi Yesu xa isasebenza emhlabeni ihlanganisa abafundi ithi jongani apha. Zonke izinto endikhe ndazenza nina niyakuzenza nangaphezulu. Sishiywa ke nalo myolelo xa Inkosi Yesu sithi ezandleni zakho bawo ndiyawunikela umphefumlo wami. uYesu refused ukuba umphefumlo wakhe uphelele ezandleni zabo. uYesu refused ukuthi umphefumlo wakhe uphelele ezandleni zamasoldati. Ile nto athi bawo ezandleni zakho ndiyawunikela umphefumlo wami. Kuba emveni koba uYesu ezenze zonke izinto ebezichazwa apha, ethandaza emnqamlezweni, ethandazela abantu, naye ezixelela into yoba uThixo emvemshiya, kodwa uthe kugqibeleni kwasekugqibeleni umphefumlo wami awusoze uphelele emoyeni. Emakhaya bakhona abantu ababhubhayo kuthiwa hayi umphefumlo kabani usazule esithubeni. Jonga nabantu abaninzi, they believe into yoba umuntu osweleke ngengozi mfundisi, babelieve ukuthi umphefumlo wakhe will never rest until they go bayowulanda umphefumlo walowo muntu. Kodwa uYesu namhlanje usinika umkhombandlela wento yoba umphefumlo umele usuphelele. Kukhona kuphelela khona umphefumlo womuntu. Therefore nawe bomini bakho ungavumi umphefumlo wakho uthi uphelele esigangeni. Ungavumi umphefumlo wakho uthi uphelela ezonweni. Ungavumi umphefumlo wakho uthi uphelela ezintweni ezingenamsebenzi. Amazwi la uYesu awathethayo aveza ingcaciso yohambo lwakhe emhlabeni olungamenzanga athi awuqhonywe emnqamlezweni ayijikele indlela. Adathi omnye umculi wena ukhomba indlela uphinde ujike ulutshaba lwevangeli. uYesu refused ukuthi emveni koba ezenzile zonke izinto ebezichazwa kule ndawo, kodwa ekugqibeleni umphefumlo wakhe ungabhilongi endaweni. Futhi nokuchuza kwakhe ukuthi umphefumlo wakhe mawupheleleki, he has chosen uThixo wamazulu. Adathi umculi wamazulu xecula sonokufa kunqotyiwe usimakade uluthando. Athi uluthando kimi njalo, athi ogqibabuse naphakade. uYesu uthe kuhambeni kwakhe emhlabeni emveni koba ezenzile zonke izinto ngokunikela umphefumlo wakhe ezandleni zikaThixo. Ingabe wakho umphefumlo uphelele ezandleni zikabani? Yesu kule ndawo unikela ngothando, angazange atyhalwe ngalo. He was never forced to be hung on the cross. Kodwa athi umbhali ukufa wakwamkela ngenhliziyo yakhe yonke. Yile nto sisithi ngezandla ezi anikezela kuzo umphefumlo wakhe, ezakhe izandla ziphilisile abantu, ezakhe izandla zibasikelela abantu, ezakhe izandla zibavusile abantu ebulwelweni babo. Ngokumbuza usele xa siphuma kule nkonzo zenzani ezakho izandla. Bawo ezandleni zakho ndiyawunikela umphefumlo wami. uYesu akafunanga ukuba nangabana xa edlula kweli lizwe adlule engasinikanga umkhombandlela. Kuba kahle kahle uYesu in totality ubelong
nasekufeni in his journey ziyafana nezinto ezenzeka ebomini bethu esibuphilayo namhlanje. Nathi siyabandezeleka, nathi siyaqinaniseka, ngamanye amaxesha kube nzima dadewethu kwa okokuxolela uThixo besele utyhilile ngawe kule ndawo ngenxa yokubandezeleka kwenhliziyo. Kanti izwi likaThixo kwincwadi yamaRoma chapter 12 verse 18 umfundisi ithi ukuba kunokwenzeka hlalani ninoxolo nabantu bonke. Aphindathi kusekuxoleleni ukuze sixolelwe. Bawo ezandleni zakho ndiyawunikela umphefumlo wami. Lamazwi ke bazalwane bami abathandekayo enkosini wokunikela umphefumlo wakho Yesu yayingamazwi omthandazo kanina kunye namaJuda. Amawufunda iBhayibhili nencwadi zizakuxelela into yoba amaJuda emveni kwalo lonke lixesha eyona nto babeyimisa umfundisi uvelemu the last words before they go to bed yayikukuthi ndiyawuyaleza umoya wami esandleni sakho Thixo. Hamba ufunda indumiso 31 verse 5. Namhlanje ke bazalwane njengoYesu enikezela umphefumlo wakhe kubawo, nawe sizokucenga sizokuthi dadewethu mntakwethu kudala uzinikezele ebantwini, kudala uxhoma ubomi bakho ezandleni zabantu, kudala ubomi bakho ubuxhome koomalume no-anti nootata noobhuti noosisi, kudala ubomi bakho ubuxhome kubantu who are surrounding you. Kodwa kunanamhlanje oku sithi sele sikubambile isandla sibe ngathi siyaphumula. Namhlanje uYesu uzointroduce ukuthi umphefumlo wona umele uzunikezelwe esandleni sikaThixo. Uyabona ke izinto esizibonayo umfundisi zishisa amehlo. Bekuyizolo apha eKZN abantu izindlu zikanokutsho, imoto zikanokutsho, according to the standards of this world. Othi xa ebona umuntu eqhuba imoto ethile athenga kawuvula umlomo kodwa istandard sakhe sokuphila sibe sesisaziwa. Wabonisa uThixo intoba all those things are perishable. Kodwa lilizwi likaThixo lodwa elimakude kube mnaphakade. Akukho wrong to have all the treasures in this world kuba kakadudla ukubila kobunzi lwakho. Kodwa uba umphefumlo wakho unikezele kwezo zinto buya nganene ukuze unikezele kuThixo umphefumlo wakho ze kuzokuthe kugqibeleni uthi uYesu bawo ndiwunikezele ezandleni zakho umphefumlo wami kuba utsho engenaxhala latyala alishiye ngasemva. Wena wakhe wathi xa usandopeya namhlanje kodwa uthe bantwaneni xa kunokho umuntu uthi ze nithandikho ubuya yazi into yoba ingxaki yenokho eza kutsho emnyango umuntu ozowukoleka imali yakhe. Kodwa uYesu unikezela umphefumlo wakhe knowing very well ukuthi he has cleared onke amatyala.
futhi wonke umsebenzi abe uthunyiwe ngubawo ugqibile. Ubawo ukhe wambona umuntu ongujack of all trades athi namhlanje ndiza kwenza iwashing, athi engekayigqibi iwashing umbone engena kwikliniki athi bendisetele ixesha uba ngo-6 ndizabe ndigqibile mfundisi uvelem, kodwa ngenxa yento bebengazinzanga ntweni inye iphela imini ungekho nto akwaziyo ukuyifeza. Kodwa sizowuthi namhlanje bawo ezandleni zakho ndiwunikezela kuwe umphefumlo wam. Futhi kuthi umuntu oxakekileyo, kuthi umuntu otyakatyiweyo lilizwe nabantu, kuthi umuntu olala iinyembezi zinqumle zombombo, kodwa athi xa endijonga ndiwela umfula iJordane, abanye bebheka ngapha nabanye bebheka ngapha, abanye bemile, kodwa in the midst of that confusion mna ndiyawazi owam umphefumlo ubuzawuphelela phi. Nendoda ejonge umculo, umphefumlo wam wophelela phi kwezinhlungu zalo nomhlaba, ilanga seliyashona, Nkosi yanguwe owaziyo. Uyasifuna abantu banjalo, bathi andiyazi mna uba ndizawuphelela phi ngokwe-standard of the world, kodwa ngaphakathi lo uhlaziyekayo umntu uyayazi uba umphefumlo wakhe uzawuphelela enkosini. Akululanga ke bazalwane ukwenza intando kaThixo bese kutshiwo kule ndawo, kuba intando kaThixo ithi mfundisi uzicwangcisele into yobana ngabani uzawuvuka uze enkonzweni. Ingeni ikholi kabhishophu ithi all the chapter members must come to Grahamstown nini now. Injalo intando kaThixo, it comes with obedience, it comes nokuzincama okungummangaliso, it comes with sacrifice. It means you leave your own things and live for God. Intando kaThixo ingalulanga njalo ukuyenza. Uthatha umculi wasekhaya esandleni somusa, nam ndiyaqinwa noba abantu bangathini, noba inyani ngabuthathaka ikunela ifuno kokokwayo, kodwa isandla sinamandla nesandla sinobubele ikwasiso eli lisigcinayo. Bawo ezandleni zakho. Bese tshilo utata uGodlo kule ndawo wathi la ngamazwi oloyiso, amazwi abonakalisa ukugqibelela kwezinto, amazwi abonisa into yoba akuzange kuphazanywe xa kusithi unumber 7 inamba yokugqibelela, a sign of perfection, a sign of victory, sign yoloyiso. Bathi abantu besithi uzawubuya edabini ehlulakele uDavide, kodwa abuye engogcwele uloyiso. Sizawuya emthandazweni, sizawuya emthandazweni, kodwa sizowubuyisela ngalamazwi a father and a son relationship. Sizowuthi namhlanje wena uhleli kule ndawo nalo umameleyo esekhaya ungavumi umphefumlo wakho uphelele ekoneni, ungavumi umphefumlo wakho uphelele kwizinto zalo mhlaba ezinokonakala. Le relationship kaYesu kunye noBaba was not an ordinary relationship, but an extraordinary relationship.
relationship ezama ukubuildwa ngumzali nomntana ade azithoba umzali azincane athi mntanam noba kwenzeka izinto ezimasikizi kangakanani ebomini bakho, please talk to me. Ndinayo indlebe yokumamela, ndinaso isandla sokukwamkela and embrace you. Elithi ilizwi likaThixo kungenxa yezono zenu ezibangela uba ndibusithelise ubuso bam kuni, kanti sona isandla sam asisifutshananga uba singanganisindisi. Nezi zinto nizicelayo indlebe yam ayibuthuntwanga kuba ingangayiva. Therefore, do yourself a favor. Do yourself a favor. Do yourself a favor namhlanje. Ngoba ikhona sitya wena. Ubugaxa-gaxa bale ndlela budla wena. Nezinto ezingenamnikazi zidla wena. Therefore, do yourself a favor. Accept Christ as your Lord and Savior. Forget about abantu babathini. Kodwa wena nikezela impilo yakho ngokupheleleyo kwinkosi uYesu. Athi kuye kukho izibele nezixolelo noba kungathini namhlanje kube rhaha kangakanani emphefumlweni wakho mfundisi uvelem namhlanje uthi kukule ngomso ungene kwenye uthi ungekayigqibile namhlanje kuphinde kuvelenye kodwa umphefumlo wakho usezandleni zikaThixo. Singamane zenzeka izinto but they will never kill you, but they will build you. Ukuze nangomso ufundisa abanye abantu ukuthi ihambeka le ndlela noba inzima noba inameva noba ikraka kodwa le ndlela iyahambeka usekunikeleni ukuze samkele. Therefore give your life to Jesus so that uzokwazi ukuba nenceba kweli lizwe lingenanceba. Uzokwazi ukuba namandla okuyihamba le ndlela ngoba uba sizihambela sodwa siyahluleka. Kodwa uba sinikezela kwinkosi uThixo wethu zonke izinto zisuka zibe lula. Ithi into imithwalo kuthi ibonakale lula. Makasincede kuThixo, makasincede kuThixo ukuze singazinikezela enkonzweni ngoba inkonzo will never do us anything. Singazinikezela ebantwini ngoba abantu bazakusupport. Singazinikezele kubefundisi ngoba banalo iqhiza lethu lokuphila. Kodwa sisuke sizinikezele enkosini ngoKristu obuyayo. Amen. Sesikhona endlwini yakho, sesiphatha siyeka Thixo wethu onamandla onke, sesibuya umvana phambili. Kodwa today uthi khona indawo apho sibhilonga khona. Uthi kukhona isandla esinamandla esiwugcinayo umphefumlo, kunjalo nje siwugcina uselapha enyameni. Siwugcina ndisahamba, siwugcina ndisekulo mhlaba umagada ahlabayo. Kodwa xa ndiqinisekile ngoba wena
nathi Nkosi sisabiza uThixo wakhulula amaSirayeli. Yingakho moya oyingcwele sisithi ukubanga bana ngelishwa Thixo wethu umzi kaJohn noChat awukuvanga ngale yure kodwa isitulo nemoto abazikhwelayo sesikungqine Thixo wethu sesikungqine Thixo wethu noma kwenzeka ntoni empilweni yethu kodwa ndiyaphinda Nkosi ndiyakucenga ndithi zona izinto ezisecaleni kwabo sesikuveze Thixo nguThixo kunjanje zimbethe egxeni umuntu ngamnye zithi yona inyaniso kuleni Good Friday yandlaliwe kusehleni umuntu azikhethele ngoko kwakhe kunjanje angakhetheli Good Friday kodwa khethela ubomi obungaphakathi sinikele kuwe konke sona sinikele esandleni sakho sinikele umoya wethu Nkosi sinikele impilo yethu Thixo wethu oyingcwele sinikele Nkosi phinda usidiluze usakhe ngobutsha Thixo wethu namandla onke wenze Nkosi ukubana ubuthixo bakho uvele ngakumbi nangakumbi sidinga inyaniso yakho yodwa Thixo wethu yiyo esinika i-direction uNkulunkulu wethu oyingcwele sisondele ebusweni bakho this afternoon siyakhothama kwithrone yobabalo lwakho sifuna ukuthi Nkosi nayo nathi ngale mini siyabunikela ubomi bethu esandleni sakho esinamandla nguwe Nkosi onokusinceda nguwe Thixo wethu osixolela izono zihlambe zihlanjululwe egameni lenkosi uYesu waseNazaretha bawusithandazile amen. Almost zonke inkonzo bazalwane ayiphumi inkonzo thomna wisile khabe bengathanga Nkosi ithemba lethu likuwe nathi ngamaxesha anzima ithemba lethu silibeka kuThixo sizawuqhuba nale nkonzo umfundisi asamkelisa umthendeleko kodwa sengathi xa sisiza phana phambili sizokwamkela umfundisi sazi ukuba ngumzimba kaYesu athi umfundisi umfenyana xa thetha ngabo unfortunately the wafer that you see is not going to change ngenkangeleko yakho kodwa athi lingaphakathi lakho lizawubelieve intoba when I receive this wafer seyijikile ngumzimba kaYesu futhi izawufika yenza umahluko empilweni yakho bawo ngcwele samkele njengoba sinjalo kwakuba mnyama sivelisela ukukhanya kwakho ukuze siyibone indlela ezakuwe njengembangi nomgqibelelisi
baze bonke abazalwana balibeka enkosini ithemba labo betsho bonke ngamxhelo omnye besithi amen.